olemassa. Ei ole! Täällä on ju Eesti bändi kontsert ja ka vaste on täis, et mis need soomlased siin vaevavad. Aga mul on väga suur hea meel, et teid on siia täna nii palju tulnud. Ja see tähendab seda, et Eesti muusika, see tähendab Eesti rockmuusika, hakkab juba tõstma pead Soome lahe põhja poolel. Kuidas üks mu sõber Eesti muusik ütles kunagi, see oli Metsatõllu Markus, et kõigepealt tuli Saaremaalt nokku hais Soome poole ja siis tulid mehed. Ja täna on ka vist niimoodi olukord, et tulevad mehed ja vist tulevad naised ja täna tuleb lavale selline bänd, mis loodi aastal 1999 ja kuna nad ei osanud midagi muud mängida, siis nad hakkasid mängima ühe Soome bändi kovereid. Ja seda nad teevad siia maani. Ja mul ei olegi midagi teile muud öelda. Palun väga Eesti kõige kuulsam coverband. Natu Vissused!